Witam serdecznie, z tej strony Marcin. Dzisiaj, słuchajcie, jedziemy na targ na torach, targ świebocki. Pokażę wam, jak tutaj to wygląda, droga cała dojazdowa. Przejadę się tam od samego czoła aż do miejsca, gdzie zawsze wchodzę, tam gdzie są różne starocie, rupiecie i takie tam inne rzeczy. Pogadamy pewnie z Krzysiem, zobaczymy coś tam, czy jakieś ciekawe fanty są na targu i na koniec pewnie jakąś pogadankę strzelę ode mnie ze sklepu, także lecimy z tematem. Skręcamy sobie w prawo, na prosto byśmy pojechali do rynku. Ale ja uwielbiam ten dźwięk. No i dojeżdżamy tutaj na plac Orląt Lwowskich we Wrocławiu. Widzę, że tam tłumy ludzi już tutaj się pałętają. O, odsłonię sobie tak twarz. Nie wiem, czy mnie będzie słychać, mam nadzieję, że tak. Patrzcie, co tutaj się dzieje. Skręcamy sobie w prawo, tu można prosto pojechać na ulicę Tęczową, też tam się dostać. Zakupy, w zasadzie kupić wszystko w niedużych pieniądzach. O, może tak mnie będzie widać kawałek. O, tutaj już wjeżdżamy. Teraz jest zmieniona organizacja ruchu i trzeba tak trochę w koło objechać. Tutaj jest właśnie ten główny plac, jak sobie tak, o, może tak zrobię. Jakieś warzywa, owoce, ciuchy, skarpetę można kupić. Chemia z Niemiec, słodycze. Jak ktoś nie lubi za granicę jeździć, to tutaj może zakupić różne rzeczy. Teraz z Ukrainy też dużo jest sprzedawców, którzy tutaj oferują swoje towary. Lecimy dalej. O. Tutaj kiedyś Clubhouse był, który remontowałem wraz z swoim ówczesnym klubem. Teraz to zarasta. Tam przejechał się, to by była dopiero atrakcja. No, ja się dzisiaj wyrwałem, byłem w Krzeszowie. Piątek, sobota i w zasadzie niedziela, ale dzisiaj, wczoraj jakby skończyliśmy cały program i dzisiaj już się rano nie czekałem na śniadanie, tylko się spakowałem i zrobiłem jeszcze fotkę pod Bazyliką. I dzida do Wrocka właśnie tutaj na targ. A to dawno nie było żadnego odcinka, to może teraz akuratnie coś tam dogramy, bo teraz cały czas leciała Łeba, cały czas lecą Stany. O, i tutaj też minęliśmy po prawej stronie, była kiedyś giełda elektroniczna, a teraz są tam jakieś resztki, a tutaj po lewej stronie Centrozłom, tam kiedyś spóźniłem się jeden dzień
dzień była SKL M04, ale to było 20 lat temu. Przeleciała mi koło nosa i poszła do buty niestety. No i wjeżdżamy w ulicę Góralską. Zobaczcie jak to wygląda. Tutaj są jakieś stare hale, magazyny. To była taka przemysłowa dzielnica. Tutaj trzeba jechać tą kostką do samego końca i później skręcimy w lewo. Kończy się kostka, tutaj zaczynają się takie płyty betonowe. To jakieś stare opuszczone fabryki, tu teraz pewnie deweloperzy już będą budowali coś. A ja tu lubię tędy wjeżdżać, żeby nie tracić jakby czasu na gacie i inne rzeczy. O, tu sobie wjeżdżamy w lewo. Takimi różnymi wybojami, dziurami. Teraz jest dobrze, bo jest sucho, gorzej jak trochę popada i są tutaj kałuże. O matko. No, także taka dróżka dojazdowa, ale warto. Już miesiąc czasu nie było na tym targu. Nie wiem co tutaj się dzieje, mam nadzieję, że Krzysiek opowie, może jakieś tam skarby przyszykował. On chodzi po różnych domach, gdzieś tam gdzie opuszczone są, albo już ktoś opróżniane piwnice, nie piwnice, o. Cześć, ktoś tu motorkiem podjechał. O, a tu wyjechaliśmy przy samym nasypie kolejowym. Ja mam tutaj... Ja mu w gaz, on mi z gaz. Wjeżdżamy na sam słup do Krzyśka. Podjeżdżasz pod sam... Niech będzie pochwalony święty motor. Tak! Pięknie! No to mi się podoba. Tobie kurde chyba jakby z tłumikami mnie przegoniłeś kurde. Czemu? Z głośnością. Tak? Głośniejsze mam? Głośny jest, no. Trzeba słychać, bo to wiesz, głośne wydechy ratują Ale nie życie. czepiają się na przeglądzie? Kto się ma czepiać, panie? Jak on... Jak ja przegląd u ciebie robię. Tak? Czepiałbyś się mnie? Ładny, ciężki chyba, nie? No nie wiem, nie podnosiłem go w 400 sumie. kilo. Jeszcze się nie wywróciłem, więc nie wiem. Że Harley... Cześć, cześć, cześć. Już mnie tak dawno tu nie było. No nie było czegoś Wszystkich że dawno nie musiałeś było. zjeździć wszystko. W porównaniu No. do Triumfa Śliwki to taki bączek, komarek, nie? Maniek już zrezygnował. A ten 2400 pojemność, kurde, Triumf. Dobra, To jak ciągnik, pojemność 2400. tak. Dobra, do Kroto nie jedziesz na zlot Amerykańców? A kiedy jest? Proszę? Kiedy jest? Kurczę, znowu tam. Była Ula? Tak, manewry. Dałem jej ten czosnek na wampiry. Jakieś dostała na tą komisję, a okazało się, że jest to już po komisji, wiesz? Aha, Jak czyli- przyszedł ten papier, poczta przesłała, to się już było okazało, po. że miała wezwanie na już termin, który przeszedł i już zagotowana cała. Stówkę chce. Już No zagotowana. bo to tak poczta działa we No Wrocławiu, nie wiem, tak nie działa. wiem tam jak, co się tam dzieje, kurczę. Ale słyszałem, że mają dostać w premię w pocztowcu. Ja kartkę wysłałem i szła na Oporów z Krobiszynka albo z powrotem chyba 7 albo 10 dni. Gdzieś tam leży, przekładają, wiesz, nie śpieszą się. No, Ważne, że doręczają w ogóle. Kiedyś widziałem kurde listy, to to nie doręczali. Nie. taka była ta listonoszka, co pakowała wszystko do domu, do piwnicy. Tak? Oj, Defraudowała pieniądze. Szwajcaria. Ile taka Szwajcaria kosztuje? 5 dych chciałem. 5 dyszek. Fajna. Fajna tabliczka. Musimy się dogadać.
Koła mówi, że to kosztuje. To się spytaj, jak okazało się, że ona motorem jeździła. Ja myślałem, że jako pasażer, a ona jako kierowca męża woziła. Teraz mi to dopiero Ula? powiedziała. Tak? Teraz mi to dopiero powiedziała. Ja mówię, jaki motor? SKL-ko. Aha. I ona kierowała, tak? Teraz się kurczę wydało. A jest dzisiaj? No może tam zajdę. Opowiada jeszcze. Ile takie 10 zł już na partyjskiego? I tak dalej? Nie. Nie. Tam salon, nie? Jest salon, ale Takie są podwyższane. kiedyś, tak, kiedyś tam robiłem, ale Takie podwyższane są. Kobiety mają takie. ci wiesz, no, różnie to. Trzeba spróbować samemu najlepiej. No, tu jakieś zdjęcia, autobusy. Częstochowa. Czy to Kraków? Nie, to Kraków. To poszło. Wszystkie stare motocykle poszły w cenę. A to jakiś stary album cały? Aha, też coś tu w albumie. Nie ma, z jakich zdjęć to wiesz, to mam w domu dwa albumy fajne, ale na razie tam muszę oglądać to. Opowiadaj, Krzysiu, co tam się działo tutaj na placu. A powoli, do patelnia była, to wiesz, to się za bardzo nic nie działo. No, taką tabliczkę wczoraj gdzieś wyrwałem. Spokój był ogólnie. No bo ty byłeś w Norwegii teraz słyszałem. Nie, w końcu nie pojechałeś? poleciałem, no. No a ty mów, co tam na tym na zlocie, coś się tam zawaliło podobno. Drzewa się łamały. Bogdan mi mówił, że to się scena, że coś kurczę. Te rusztowania wam się coś zwaliło, tak? Co tam było? Nie, drzewa, W jeden drzewa, dzień coś się wiesz? stało, tak? Drzewa, była wichura i Ale tak ogólnie to chyba powaliło. trafiłeś w pogodę. Jeden Tak, dzień tylko był pogoda jakiś była, taki słabszy, no. pogoda była okej. Czyli co tu masz za czaszkę? No to jest taka sprzączka na ten. Mieli tutaj Niemcy, wiesz, takie jakieś przypinki i czy podtrzymywanie tych i to jest Stalingrad, pisze. Wiesz? A w tym na internecie gdzieś widziałem taką, to była z napisem Berlin. A, widzisz, Berlin. Fajne, to tu Wrocław. A ja jeszcze nie byłem w tej Norwegii, bo tam się ktoś się tam rozchorował, więc bilety przepadły. Aha. Ale słuchaj, Sokoła kupiłem. Znaczy silnik w zasadzie, wiesz, to już około 1000. Już tak mało jest, nie? Będziesz Mało składał tego. go? Będę składał, no. Super. Będę Pasjonaci, składał, kurczę. także Pasjonaci, no. O, moherowe berety, Tak. widzisz, to się teraz... Konferencjer z tego. Tak, no, Twój. Skiba wesoły chłopak, no. O, katalog tu jakiś masz. Avia chyba, tak? A ja dzisiaj taki odcinek chciałem zrobić właśnie jak tu No. pokazać, jak tu dojechać do ciebie, wiesz, tam nagrałem troszeczkę. Tu ktoś słuchaj, pojawił się znowu, tydzień temu się pojawił taki gość. On dwa pliki kartek takich fajnych przyniósł, starych, wiesz? I ja mówię, kurde, że myślałem, że chciał sprzedać, a on mówi, że w prezencie dla mnie, bo gdzieś tam czy widział, czy coś, że w porządku i żebym, jak coś tam już opyle, to żeby Uli też tam coś kopsnąć. No i te kartki przyniósł i ja mówię, panie, kto pan jest? Jak on ma na imię, on mówi tylko Krzysiek i mówi, że mieszka pod Wrocławiem i uciekł. Szybko tak się wszystko odbyło, że super. tak się szybko wszystko odbyło, że nie zdążyłem nic, kurczę, i on od razu wypierdzielił. No. Także musi nas gdzieś tam oglądać. No, to Także trochę jest. ludzi ogląda, to Tak, ludzi tak, ogląda. Już taką fajną swoją kolekcję przyniósł, wiesz, przeglądałem, fajna rzecz i mówiłem Uli dzisiaj, że kurczę, wiesz, nawywijała i teraz trzeba dostanie, tantiemy. No tam któryś odcinek tam ponad 100 000 ludzi widziało, więc to jest, wiesz, No. trochę ogląda. No, pozdrawiamy wszystkich serdecznie. Tak. Musimy kiedyś live'a zrobić, żeby na żywo być, tam to byś byłeś z tym- podpowiadał na pytania. Tam byłeś w tej czapce, gdzieś ktoś na zdjęcie mi Księdza, pokazał no to- na Grabiszyńskiej. Popatrz na zdjęcie, ja jestem i ty spoko.
tej czapce byłeś księdza. Tak? No. No, to gdzie Tak, tam tak, byłeś tak, na tak. zlocie? Nie, tutaj chyba w tej szapce było, tu jak żeś przymierzałem. Ale było na takim zdjęciu, Gdzie? na czołówce jakieś takie. Na Ty byłeś z miniaturze lewej chyba, strony? tak, no. No widzisz, to oglądałeś Co oni już coś chcą? jakiś Nie, to odcinek. mi pokazał na Grabyszyńskiej kolega. Aha, Mówi, co ty kurwa, jesteś jakiś na zdjęciu? Ja mówię, ty jesteś kurczę. ja mówię, ty. co ty gadasz? Ja nic nie wiem. Nic nie wiem. To jakiś mówi fotomontaż zrobili. Kurwa. A co oni się chcą wypytywać ci ludzie? A no pytają się zawsze o ciebie, że jesteś fajny chłopak, no. Kurczę, Krzysiek. No bo my wspieramy, my jesteśmy dobre anioły. No. A to wiesz, to od razu widać, jak ktoś jest dobrym człowiekiem, nie? I ty jeszcze opowiadasz tak fajnie. O, i łyżkę możesz mieć. Żeby się nie najeść. Ty, a to na moją dietę by To jest łyżka, żeby za dużo się nie najeść. To makarony uciekają, wszystko ucieka, kurwa. Dobra. Ty, albo faktycznie, bo można wtedy sam warzywa można wtedy. Wszystko ci ucieka i Tłuszcz spływa, a to zostają warzywa. Zobacz się, zrymowało się nawet, kurde. Tłuszcz No. spływa, a to zostają warzywa. No, No Ola musi tam siedzieć. już ja jakoś... Chlebek, czosnek dostała dzisiaj i chlebek. Tak, i ona się czai, mówię jej głupia. Mi przyłaź, jak mam nadatek, to zawsze przywiozę przecież. No, No, ona wiesz, taka jest kurczę, że wiesz, nic za darmo i nic od ludzi. nie potrafi też o pomoc poprosić Tak, chyba, i nie? że chcę tylko zapłacić, żeby coś, wiesz, dać i No, to, ja to przecież mi miałem- też coś chyba też tam Ja przygotowało. miałem problem, żeby tam... prezent. Ale no ona mi jakieś przynieść, ja nie wiem, czy to przyniosła. No. Ale ja przecież jak jej przekazywałem te pieniądze, to miałem problem, wiesz. Jak ale ona to- się skapnęła, ile tam jest pieniędzy, to... Ale ci ludzie potem mówili, że nie wiedzieli w tej kopercie, co powiedzieć. Zawsze się No tak, trafią no. tacy. Musiałbym Zawsze są jacyś wierzyć. niedowiarcy, tak jak ten świat stworzony. Zawsze jakaś czarna owca się... No tak tak. byś musiał podawać tam, a potem powiedzą, że ona w krzakach oddała. Dostała 2 kiśle po terminie, słyszysz? No ale tacy ludzie są. Nie wierzę, tak jest, a niektórzy no. tacy, wiesz, wyczuć kogoś, że ten dobro robi i przyjdą i wiesz, i No wspomogą ci. tak, no. Czyli, że Ale to też właśnie jakieś ci, co dobro robią zazwyczaj, to się też nie chwalą tym, nie? To No tak, właśnie, to nie powinniśmy się chwalić. no właśnie, bo to za dużo gadamy. Cicho i potem idzie weter i widzisz i potem musimy te dobra zbieramy i musimy te sprzedawać i dla uli nosić. No. Ale ja sobie zawsze, wiesz, ci co tak gadają, to tak sobie myślę, że to są takie, wiesz, nieszczęśliwe dzieci, które gdzieś tam zostały skrzywdzone, albo tam ich ktoś pokarał. Znaczy, może i nie pokarał, ale... Tak, dobrze mówisz, No. dobrze mówisz. O, rozebrałem otworzyłem ten prezent, to po 25 są fajne książki i napisałem kartkę do Tak? Dęblina tam. A, Jaką to Rambo, no. i podziękowania i teraz napisałem, że teraz ja będę mu prezenty przesyłał. Tak? Paczki. Wyślę, A, ma widzisz. taką lampę, ja mu wyślę, kurde. Dobro musi fruwać w dwie strony, wiesz? No, jest fajny, Rambo, tam Są ma tacy żonę nie- Elę. Oni oglądają właśnie, wiesz, mój No. program. On Satyryczny. jest z tego Dęblina, tak. tak. Z Dęblina, no. O, no tutaj... Fajnie tutaj się tak siedzi, nie? Ja bym z tobą tu siedzieć i handlować cały dzień. Że to kiedyś jakiś psychoterapeuta przyszedł i takie oczy wielkie, tak chodzi. I wiesz co on powiedział? Że to jest zbiorowy seans terapeutyczny. Że on tu kurczę odzyskał energię i chodzi i tych ludzi różnych dziwnych widzi, tych sprzedawców. I w ogóle jakaś inna relacja jest jak gdzieś jakiś tam, przecież w tych marketach to jest tylko kurwa, tu i te kasy, te pieniądze, te promocje, a to jest jakiś inny świat kompletnie. No tak, no tutaj się jedzie faktycznie jak do... Ludzie się Tutaj tu na się luzie, lata taka na 90 luzie czują, ale tu zatrzymały. też kupę przychodzi fajnych ludzi, których się nie spotka w Wrocławiu. To jest, widzisz, po kolei. Jeden Rysiek, drugi Rysiek, ten projekt tam widzisz. Mhm. Zobacz, jaki on bulita namalował tam na dole, jak widzisz, to musisz go, już przehandlowałem. Tak, z nim. jestem? Ten bulit namalowany jest. Kupiłeś go, dla czy mnie, nie? wymieniłem na książkę Rolling Stonesów. I on mówi, że głowa zapła. I potem jak będzie odchodził, to mi wpis zrobi, wiesz, bo mój kolega A fascynatem on tak jest maluje, tak? amerykańskich samochodów. To jest właśnie on, ten projektant tego mostu. No ja Co wiem, nie wiem, to zrealizował. kiedyś On żeśmy na malu- początku on ten tak maluje, on jest opowiadał, nie? skubany, mówię ci. On mi na tę starosę namalował na taką długą i podpis tam zrobił tydzień temu. Dzień dobry. Dobry. No to widzisz, nie no tutaj są niesamowite różne. Bardzo fajni ludzie. I trafiłem coś z tego, co ty mówisz, z tego biura projektów, tylko
Moja sąsiadka okazało się, że ona tam, wiesz, w tych projektach była całe Tak? życie i teraz córka, bo to poszła mama do szpitala, córka zaczęła Aha, wy ten. i tam wziąłem ci parę tych, tam ci przywiozę to. O, Projekt, no to super. pisze właśnie tego, Powstańców Śląskich Biuro No Projektu. tam moja właśnie księgowa Bo ty pracowała. zainteresowałeś tym, no. No, I ja pamiętam, wiesz, jak ten to księgowa To jak i coś się mój trafia? fizjoterapeuta, którego pozdrawiam, to on tam... fizjoterapeuta. Tak, bo mam mnie ten... Gazetek tylko to pewno. Piątkę. Tylko to? Tak. Tylko innego. jedna, Fiku- nic więcej. gazetki Fiku to Miku. takie szyfry są? Tak, to cały czas. Czy ma pan jakieś filmy Fiku Miku? Ja mówię, kurwa, małpka Fiku Miku, czy co? O co chodzi? Awantury i wybryki i małej małpki Fiku Być Miku. małpka to wyjątkowa małpka, nie? No, Ma pan jakieś walkmany? Nie mam. Discmany. Walkmana, już Walkmanów ciężko trafić. Właśnie. Trzeba chodzić, to już Unikat, nie? unikaty. Kurde. Szukam, chodzę tak już. Trzeba Unikat szukać, dobre no. 2 godziny po I placu. coraz droższe te unikaty. czasami coś się trafia. Na Allegro, na OLX kumpel kupił sonówkę. Albo Panasonica japońskiego z radiem, nie? Stan idealny. Wie pan za ile? No, 180 zł. To Discman rok, 2 lata temu 170 kosztował. no a teraz ile? Miałem popielniczki, a to A nie wiem, czy wszystko są na nawet teraz. przywozi, MP3 nie już 4 są, iPhony dawno były, nie? No tak, Dokładnie, no to tak. Ja mam pełno płyt, mam fajne dużo płyt CD. Witam, Marcin z tej strony. Słuchajcie, urwało mi w pół zdania. Przegrzała się kamera, było tak gorąco na placu, grzało słonko, tak przyjemnie się siedziało i nawet nie zauważyłem, że kamera wysiadła, właśnie zagotowała się bateria, więc musiałem ją później wymienić i dalsza część pogadanki z Krzysiem będzie w następnym odcinku, więc musicie jeszcze chwilę poczekać. A tutaj dzisiaj właśnie chciałem wam pokazać, jak tam dojechać, bo dużo jest zapytań, dużo osób się pyta właśnie, gdzie jest ten targ, jak tam trafić, bo byli, ale właśnie zanim doszli przez te wszystkie ciuchy, wszystkie warzywa, to już im się odechciało. A to trzeba najlepiej sobie tam właśnie dróżką obok. No mam nadzieję, że nie strzelę sobie w kolano i za chwilę nie będzie jak tam dojechać. No. Ale można sobie gdzieś tam w okolicy zaparkować i podejść ten kawałek. Już jest też. Tak samo jest dojazd od ulicy Tęczowej. Może kiedyś tam, to zależy z której strony miasta jedziecie na ten plac, to można sobie, jak przyjeździć na przykład pociągiem, to można właśnie od ulicy Tęczowej z tamtej strony z tamtej strony wejść. Ja akurat nie wróciłem, bo byłem właśnie w tym Krzeszowie, tam pewnie widzieliście, troszeczkę miałem trochę pracy, pracy u podstaw, że tak powiem, byłem troszkę wykończony, a tutaj jakoś tak sobie usiadłem i tak fajnie, taki spokój na tym placu, ci ludzie różni, jakoś tak mnie to, lubię tam po prostu przebywać i tak jak Krzysiu mówił, no tam takie osoby przychodzą, gdzie ciężko spotkać w innych miejscach Wrocławia. Co tam jeszcze? Ostatnio był ten odcinek, końcówka Łeby, tam taka pogadanka była dosyć dłuższa, już dawno nie było takich pogadanek, refleksji, ale widać, że chyba jest to fajne i dostałem dużo wiadomości od was, dużo maili, jakichś komentarzy fajnych, także śliczne dzięki za to, będę się starał coś tam jeszcze na tych vlogach czasami dodawać, może coś tam opowiadać. Nie zawsze też mam czas i siłę i chęci do tego. Tam też się troszeczkę tak zastanawiałem, czy to wszystko mówić, czy nie mówić, czy może to nikogo nie interesuje. No ale jak widać odzew jest pozytywny, więc fajnie. Coś jeszcze wam chciałem powiedzieć. Muszę sobie listę taką robić, żebym wiedział listę co i jak. Dobra, przypomniałem sobie, w międzyczasie mi znowu bateria padła. Z tymi bateriami to jest jakiś dramat. Zamówiłem teraz nowe GoPro. Wyszło 12 i tam podobno ma być dłuższy czas nagrywania. Zobaczymy jak to. Tam ma 2,5 godziny, bo tutaj koło godziny tylko niestety. No, w każdym razie na tej ostatniej pogadance tam, mógłbym jeszcze więcej gadać i to by trwało i tak tam chyba z pół godziny i tylko każdy wątek gdzieś tam zaczepiłem, bo tego jest naprawdę sporo.
A chciałem też pokazać właśnie, jak to wygląda organizacja cała, właśnie jaki to jest stres też, ile to jest pracy przy tym, a nie, że tylko właśnie przyjeżdża się na imprezę i pobawi się, pojedzie i co to jest, tak jak kiedyś mój kolega mówił, wystarczy tam scena, wystarczy zespół i już wszystko gra i buczy, nie? A to jeszcze jest cała masa zmiennych, składowych i to jest po prostu bardzo skomplikowany proces, żeby taką imprezę dograć i może inaczej jak jest cały jakiś zespół organizacyjny, to jest ten, a tak to jeżeli ja to sam w większości robię, to jest dużo gorzej i odpowiadam swoją gotówką, a nie tam powiedzmy pieniędzmi gminy czy jakimiś państwowymi, to wtedy można szaleć i organizować i wtedy nieważne czy ktoś przyjdzie, czy ktoś nie przyjdzie, to będzie ok, a jak już wchodzą własne pieniądze, własne środki. Także tam czasami jak ktoś pisze właśnie, że się dorabia na motocyklistach albo no to teraz już tego nie ma w zasadzie, albo poblokowałem. Albo też tak może być. No ale pewnie są też takie jednostki, które tam właśnie nie widzą nic poza czubek swojego nosa i tak to wygląda i nigdy nic nie zorganizowali i właśnie siedzą, za dużo nie robią, siedzą na etacie gdzieś tam w jakiejś firmie i tylko narzekają, albo w ogóle nie pracują i tylko patrzą, że jak jest źle, a ja jakby należę właśnie do tych osób, które zawsze widzą połowę szklanki pełne, a nie puste. No i jestem pracocholikiem i lubię pracować, więc przez te lata po prostu sobie wypracowałem jakieś tam rzeczy. I jak ktoś mówi, że prywaciarz się dorabia, wiadomo, że tam są czasami jacyś nieuczciwi ludzie, którzy wykorzystują też innych, no ale ja mam nadzieję, że do takich się nie zaliczam i ja zawsze lubię się ze wszystkimi rozliczyć na bieżąco i od razu i jasne umowy, tak, żeby nie było jakichś niedomówień, tylko od razu się dogadać, że to za tyle, a nie, że później się dogadamy, a później to jest każdy ma coś innego w głowie, nie? Ja myślałem, że zrobi mi ktoś to za 100 zł, jak ktoś będzie myślał, że jest 2000 i niepotrzebne jakieś niedomówienia. Także takich sytuacji nie lubię i staram się, żeby tak nie było. I wtedy jest czysta sytuacja i się lepiej wszystkim żyje. No ale mam też takich znajomych właśnie, którzy nic nie robią, piją z 10 brunków dziennie, narzekają, biorą socjal i mówią właśnie jak to źle, jak to niedobrze i tylko się skupianie na tych negatywnych cechach. No mi szkoda takich ludzi, bo właśnie zawsze i właśnie później wypisują jakieś komentarze. Ja to się tak patrzę, że to są właśnie jakieś nieszczęśliwe dzieci, które gdzieś tam kiedyś zostały skrzywdzone i teraz to wszystko wychodzi i gdzieś tam się to kumuluje. Ale jeszcze takie miałem dzisiaj przemyślenie, że jak ja nie lubiłem nigdy być zmuszany, jak ktoś mi coś mówił, to ja zawsze na przekór robiłem wszystko, nie? Nigdy się nie zastanawiałem, czy to jest dobre, czy nie, tylko mówiłem nie i już, bo to nie był mój pomysł. A tutaj jakby te wszystkie osoby, które właśnie coś się stanie i reagują tak nagle złością, nienawiścią, niechęcią, no to w sumie też poddają się temu, tak? Czyli robią to coś, co ktoś chce, czyli ta złość, która z nas wychodzi, poddajemy się temu i robimy jakieś nieprzyjemne rzeczy innym ludziom, czy coś tam niszczymy, czy coś na złość zrobimy, czy doniesiemy na kogoś, czy coś tam jakiegoś takiego, więc tego się poddajemy. Jakby ja już teraz się nauczyłem tego, żeby obserwować te wszystkie emocje, które przychodzą i już nie reaguję tak, że coś mnie zdenerwuje i od razu lecę, tylko staram się dać, usłyszałem coś kiedyś takiego mądrego, dać czas czasowi. Żeby chwilę sobie przemyśleć, żeby nie odpowiadać od razu, jeżeli coś nie jest, wiadomo, jak 2 + 2 ktoś się mnie spyta, to powiem, że to jest 6. Ale jak jest coś tam, gdzie muszę przemyśleć, pomyśleć, no to daję sobie tego chwilę czasu, żeby tam się zastanowić i nie odpowiadać od razu, tak jak telemarketer jakiś dzwoni, że jest natychmiastowa, super okazja, coś tam jest do kupienia, ale musi pan teraz się zdecydować, bo inaczej przepadnie i straci pan życiową szansę. No to mówię, no to trudno, to ktoś inny może otrzyma tą szansę, więc takie zaobserwowanie tego, bo ja kiedyś właśnie nie miałem takich osób, które były zainteresowane w ogóle samorozwojem, nie? Żeby coś zacząć myśleć, żeby coś czytać. Ja sam się tym nie interesowałem, a myślę, że może właśnie, jak będę czasami coś tutaj na tych vlogach opowiadał, to może ktoś z was się tym zainteresuje i zacznie może zauważać u siebie jakieś takie rzeczy. Bo tego trzeba się niestety nauczyć, no nie nauczyła nas tego szkoła, nie nauczyli nas tego rodzice, no bo nie mieli też takich zasobów, kiedyś nie było może też takiej wiedzy
tutaj w Polsce, a były różne traumy wojenne, niewojenne, i to się wszystko kumulowało. Później przechodzi nieświadomie, to przechodzi właśnie na dzieci, na kolejne pokolenia. A to jest bardzo ważne, bo widząc te wszystkie emocje, które przychodzą, no to się dużo lepiej żyje, jeżeli jest taka już jakaś świadomość troszeczkę większa tego. Dobra, ja powoli kończę. Powoli kończę, bo i tak się... A nie, dzisiaj się nie nagadałem za dużo. Zaraz wam pokażę jeszcze, bo tam coś się dzisiaj w Harleju byłem rano na basenie i okazało się, że świateł nie mam, coś tam mi się popaliło, więc tam coś tam nagrałem. Tutaj żeśmy też przy mojej wiacie robili, więc to wrzucę. O, Lucjan, gdzie ty byłeś? Na pięterku? Lucjan na pięterku sobie był, no. Także to wam wrzucę. Nie wiem, czy dzisiaj odpalę, bo miałem tego live'a robić. Tam nawet z Krzeszowa już myślałem, ale mówię, co ja tam będę wam opowiadał. Też byłem w sumie zmęczony tymi zajęciami, bo miałem takie zajęcia właśnie od samego rana do późnych godzin nocnych, można powiedzieć. I piątek tak samo do 22 tam chyba pracowaliśmy. Więc było co robić, już takie zmęczenie, mówię, nie, po prostu sobie posiedzę, pokontempluję, bo ja też muszę dalej pracować nad sobą, nad właśnie uzależniaczami, jaki jest aplikacja do sprawdzania komentarzy w YouTubie, albo tam właśnie jakichś innych rzeczy, więc wykorzystałem ten czas, żeby sobie troszeczkę tam posiedzieć, pokontemplować i tyle. Fajna była ta przejażdżka, fajnie było. Teraz ostatnimi czasy nie mam za dużo czasu, żeby tak sobie pojeździć, więc to była okazja, żeby się wybrać i coś tam i się przejechać fajnie. Dobra. Jutro... miałem o tym live'ie mówić. Zobaczę, jak nie padnę dzisiaj na twarz po tej premierze, to może coś odpalę, a jak nie, to nie wiem. W któryś jakiś tam kolejny dzień coś pomyślimy. Hej! Jeszcze wam powiem coś o Sokole, bo takie nowinki. Mam już tam zamówioną, że tak powiem, ramę, przód i co tam jeszcze? Kierownica, zbiorniki. Coś tam się już kompletuje, robi, więc będzie fajnie. Już widać jakiś zarys tego Sokoła. Nagram pewnie też za jakiś czas odcinek, ale to jeszcze chwila, bo to około kilka miesięcy będę musiał poczekać. Dostałem też jakieś tam oferty Sokołów, ale to są tam jedna chyba 250 000, druga 220 000 za takie projekty, można powiedzieć, do zrobienia, więc to na tą chwilę odpada, bo tak sobie myślałem, może jeszcze coś tam jakoś zrobić, żeby kupić jeszcze drugiego, a mówię, nie mogę mieć teraz nagle 2 Sokołów, bo skąd na to kasa, znowu z tego bym nie mógł dokończyć i to albo coś, w każdym bądź razie też to sobie przemyślałem, bo już się napaliłem, już mierzyłem przyczepkę, czy mi wejdzie, bo tam jest taki fajny, zardzewiały Sokół z koszem. Mega też temat, ale nie dla mnie teraz. Muszę niestety to sobie odpuścić. Ale też rozmyślałem, bo tam te Sokoły oryginalnie, zresztą tak samo jak WL-ki, miały roll gas w lewej stronie, czyli tutaj gaz, a tutaj przyspieszenie zapłonu. Ale ja mam tak przerobione, że jest gaz jakby normalnie, manetka gazu jest z prawej strony. No i widziałem, że teraz też te Sokoły są tak robione, ale w sumie kiedyś czytałem właśnie, że przez to była też ta manetka, bo jest tam też w książkach o Sokole informacja, że niby te manetki były po to, żeby lepiej jak wypychać ten motocykl. No pewnie to też było, nie? Że z lewej strony, jak jest taki cały zestaw, bo Sokoły 1000 to były motocykle wojskowe typowo, i wypchać taki zestaw z wozem gdzieś tam przez błoto, to było mega ciężko i prawdopodobnie to miała być ten gaz z lewej strony. No ale z drugiej strony właśnie w WLC, a na ten Sokół był, cała karoseria była właśnie bazowała na Harley'u, a silnik w dużej mierze na Indianie, więc możliwe, że to po prostu było z lewej strony tak samo jak tutaj, bo czytając tam jakąś książkę chyba Palmera, to z prawej strony nie było gazu po to, żeby można było bronią używać, nie? Że można było tutaj sobie strzelić, a tutaj już z lewej strony dodawać gazu. No i ma to sens, tylko w WLC mamy biegi z lewej strony, tutaj jest ta dźwignia biegów, w Sokole jest z prawej strony. No i tak się zastanawiam, bo tutaj właśnie zostało to przerobione
i trochę nie wiem. W Sokole chyba zostawię, że będzie gaz z lewej strony, się nauczę tak może jeździć, to będzie coś ciekawszego. Coś ciekawszego. Tutaj jeszcze jest ta wersja WLC, właśnie Kanada miała sprzęgło ręczne, bo tutaj zobaczcie, tutaj jest ta łapa sprzęgła i jest miejsce właśnie na ręczne sprzęgło, więc tam w WLC też mam tak zrobione, że jest to dodatkowe sprzęgło nie nożne, tylko jeszcze ręczne. No a już w Sokole tego nie będzie. No, no i muszę to kiedyś je poodpalam, będzie chwila czasu, troszeczkę się uspokoi u mnie tutaj różne rzeczy, albo ja trochę się uspokoję, to będziemy tutaj odpalać. Muszę paliwo zalać, olej zalać i będzie coś tam furczeć. Wzięło mnie coś teraz na jeżdżenie po tym weekendzie. Wziąłem sobie tego mojego Harolda. Się okazało, że coś świateł nie mam. Ktoś mi mrugał. Patrzę na światła, a tutaj, nie wiem czy to będzie widać, ale cała ta kostka jest zjarana. Nie wiem jak to się stało, bo widać, że żarówka jest chyba ok. Ale tu będę musiał kupić taką kostkę. No, widzę, że coś tutaj było mieszane. I zatankowałem do pełna i mi tutaj też paliwko wyciekło. Teraz ściągnąłem tą konsolę i widzę, że tutaj coś nie... O, złożyłem z powrotem, muszę zamówić sobie tą. Muszę zamówić chyba taką żarówkę i z tą końcówką, bo tam potopiło się, a teraz dzisiaj nie mam czasu na takie rzeczy, żeby dograć. O, tutaj Grzesiu tutaj demolkę robi. Podest, taki ładny podest był, nie? Tak. Podest był taki, można powiedzieć, amerykański. O, tutaj mam stare kółko. O, i teraz będę mógł sobie tyłem, bo tak to może trzeba było tylko wzdłuż parkować. A tak to sobie tyłem wjedziemy i będzie gitarra. O, ale piękna pogoda. Dobra, słuchajcie, kończymy na dzisiaj. Pamiętajcie zostawić łapę, pamiętajcie subskrypcję, jak jeszcze nie subskrybujecie, to tamten przycisk będzie mi niezmiernie miło. No i zostawcie komentarz. Pozdrawiam cały Top Chat, wszystkich, którzy dzisiaj oglądają na żywo, można powiedzieć. I widzimy się jutro. Na koniec, słuchajcie, pozwolę sobie na reklamę mojego przecudnego, przeuroczego sklepiku motozloty.com. Jeżeli szukasz pomysłu na prezent, na podarek dla siebie, dla bliskiego, dla faceta, dla męża, dla chłopaka, dla dziadka, wujka, babci, stryjka, to idealnie trafiłeś. Wejdź na stronę motozloty.com i tam znajdziesz miliony pomysłów na prezenty, naszywki, wpinki, szyldy, blachy, no mamy tam tego całą masę. W opisie masz kod rabatowy, od 100 zł wysyłka bezpłatna. Miło mi będzie, jak trafisz do mnie, hej! No, słuchajcie, jeszcze znalazłem bluzę Janek wyrósł z bluzy Easy Ridera. Ale ja nie jestem jakby zwolennikiem wyrzucania rzeczy, tylko wolę komuś oddać niż wyrzucić. Jakiś jestem, tak nie wiem, tak się nauczyłem, że ani jedzenie, ani jakoś rzeczy nie lubię. Grzesiu, ty też tak masz, też nie lubisz wyrzucać, nie? Nie. No i tak właśnie Dostajemy albo sami zbieramy. najczęściej sami zbieramy. Czy z twojej z piwnicy trzeba będzie zrobić kiedyś live'a albo relację. Tak. W każdym razie jakby ktoś chciał taką bluzę, to też niech do mnie napisze, to za samą wysyłkę jakby ją oddam. Jeszcze tam jakieś mam ciuchy jankowe, także takie właśnie motocyklowo, easy riderowe, jakieś koszulki, inne pierdółki.